Хоза да-кх хьо гӀалгӀай лаьтта. ХӀаьта цхьабакъда, лаьтта бахьан долаш а, кхыдола хаттараш бахьан долаш а, тӀехьарча хана вай мехка дуккха халахетараш латт. Дуккха бераш дисад дай боацаш, дуккха кхалнах бисаб шоай моарой боацаш. АллахӀа йоах Къуръан тӀа: бехк боацаш цхьа саг вийнаш вола саг, укх дунен тӀа мел долаш дола адам дийнаш санна ва. Дала лораволва со воча хӀаман, масала, аз шун саг вийначул тӀехьагӀа дино со вий мара бокъо луц шоана. БӀара вале, ийрча вале, керта могаш воацаш вале. Са тайпан юкъера дикагӀвар, тулужагӀвар харжаш йолаш дац шо. Из бахьан долаш чӀоагӀа кхераме хӀама да шоана пхьа, бегаш бийш йолаш хӀама дац шоана из. ТӀаккха йоах АллахӀа Къуръан тӀа: ший духьа къовсам бита волаш вола саг ялсмале чу гӀала йолга. Мел хоза бале а, мел дика бале а, гӀалгӀай мехкара лаьтта, гӀала я вайна дика, е ялсмале чу гӀала я вайна дика. Шоашта ховргда шоана уйла йича. ХӀаьта цхьа хӀама тешаме хов сона. Укх дунен чу 2 метр лаьтта мара дац шоана вай дусадар.